Griff Rhys, croeso i stiwdio ochr un. Croeso i Don Juan hefyd, wrth gwrs. Na i ddim mynd mewn i gefndir American Interior yn ormodol, achos dwi'n meddwl mae pawb sy'n fan yn gwybod y cefndir erbyn wan. Ond ti'n teithio hon am be, trydydd, pedwerydd tro rwan, dyna'n iawn? Ie, dwi'n bod yn teithio llwyth ar ben fy hun. A wedyn, dwi'n trio wneud taith rwan efo rhai o'r cerddorion oedd ar y record. Ti'n ffeindio bod o'n cael fwy o effaith os wyt ti'n gwneud taith ar ôl taith a gweithio'n galetach arni? Neu oes well gen ti ryddhau rhywbeth a jyst wneud y daith a dyna ni? Ie, mae'n amrywio ar y galw. Mae hwn yn record anarferol achos wnaeth o gychwyn fel taith. A wedyn, ddaeth o daith gynta. A wedyn, dwi'n bod yn teithio fo mor hir rwan, waeth fi jyst cario ymlaen. Sut nes ti ffeindio yr ochr herwyddo y ffilm a'r ochr... Chos ti bron yn gyflwynydd yn y ffilm. Nethon ni ffilm yn y Soprado o'r blaen. O'n i'm eisiau bod yna fo. Dwi'n mynd i o canu fydda. Ond a dwi'n mynd i o siarad efo bobl. Ond oedd Dylan Goch, ti'n gwrdd esbonio fi, yli, mae'r ffilm amdano chdi, mae'n eich di fod yna fo. Achos dwi angen ffilmio beth. A dwi'n dweud, oce. Erbyn y ffilm ddiweddara, ni wedi arfer efo hynny, lle ddoch chi bach haws i Dylan. Ie. Achos mae dipyn o job iddo ar o golygu stori allan o fi yn Mali Cychu. Ie. Lle mae'n wirthiol beth mae'n creu. Ie. So pen ti'n mynd a rhywbeth fel hyn i Brasil, dwi'n meddwl, ys ti fo'n ddiweddar, sut ymateb ti'n cael mewn llefydd fel la? Ie, mae'n ddiddorol iawn. Dwi'n gwybod pam fysa unrhyw'n eisiau gwylio fo, ond mae Latin America yn agored iawn i straeon Cymraeg am ryw'r swm. Oedd y ffilm yn dim mynd lawr yn dda yn Catalwnia, lle fydd e. I radda, mae'n siŵr America yr Unol Daleithiau ydy'r lle mae'n lli a diddorol, mae'n ffordd. Achos i ni, mae ella bod yr Unol Daleithiau'n eitha exotic. Ond dwi'n siŵr os di pobl yr Unol Daleithiau eisiau gweld mwy o'r Unol Daleithiau. Ie, ie. Y stwff ti wedi bod yn greu dros yr dwy'r dair blynedd dwytha i gyd yn eitha cysyniadol ydy rhwng beth ti'n neud efo American Interior a be nes ti efo Neon. Lle mae hyn wedi dod pam na lawr y trwydd yma ti wedi mynd? Ie, mae'n eitha damweiniol a dwi wedi gwneud rhyw dair o leia album cysyniadol o'n. A dda ddim rhywbeth o'n wedi bwriadu i gwneud a mae'n eitha damweiniol bod fyddi disgyn i mewn i'r pydew yma. Pydew cysyniadol. Ie, yeah, ie. Yeah. A wedyn, mae'n siŵr y das nesaf fydd tynnu fy hun allan yeah. o'r pydew a trio wneud rhywbeth di gysyniad. Di gysyniad. Mae yna rhywbeth eitha Cymreig amdano fo rwsyd, y cysyniadol. Oedd yn fawr iawn yn 70au rhwng dy operau roc a endaf emlyn. Felly ti'n meddwl bod hwnna wedi bod yn y ddylanwad? Wel, posib iawn. Dwi'n mynhau y recordio hynna. A dwi'n ymwybodol pa mor wael mae recordio cysyniadol yn mynd i bod. Felly dwi'n meddwl dwi'n edrych ymlaen i snyd mwy o recordio rwan. Heb baich o drio. Ie, heb seilio fo rhywun penodol. Ie. Ie. Oedd ti ar flaen yr Independent oedd o, yn ddiweddar ia? Yr Independent oedd o? Yn Prince of Wales wedi cael ei sgwennu. Ie, yn ffodus iawn. Ond ti'n delu fo bethau fel e? Oedd o dal yn hitio chdi nod neu wyt ti bellach yn imiwn i sylw mor fawr a hynny? Wel, hwn ydy'r papur syl sy'n gwerthu lleia. O holl papur o sil Prydain, felly o'n i'n eitha cyfforddus efo hynna. Oge. Ia, dwi ddim yn mynhau darllen y pethau yma. Dwi'n poeni amdano nhw. Ie. Yn enwedig, os di pobl yn siarad am eisiau trafod Cymru, os gen nhw ddim... Ie. Ella, bod nhw ddim yn deall y cyd-destun. Mae'n rhywbeth yn profiad diddorol iawn. Sut ti'n ffeindio hynna, achos yn amlwg artist wyt ti'n creu celf, ond yn y pen draw mae rhywun wastad yn tynnu chdi'n ôl i'r gwleidyddiaeth a'r ffaith bod ti'n creu rhywbeth cynhenid Gymreig. Ydy hwnna'n mynd ar dy nerfed i weithiau neu wyt ti'n hapus i sgwrsio am hynny? Dwi'n meddwl bod o'n anochel bod
fy nghefndir i mynd i ddylanwadu ar beth dwi'n neud. Felly dwi'n mynd poeni am hynna. A wedyn, jyst mater o liwi o sgwrs i nôl at y celf, diod debyg. Yeah. Pa mor aml ti'n gorau neud hynna? Wel, mae dibynnu, dwi'n mwynhau siarad am wleidyddiaeth y peth. Y problem weithiau di pobl ddim yn deall cyd-destun y gwleidyddol, y sgwrs. Ie, mae'n eitha diddiwedd, felly dwi'n trio beth i poeni amdano fe. Mm. A jyst canolbwyntio'r nid recordio. Ie. Yeah.